bienvenidos al canal de Fabi. Yo soy Fabi y ella, como estoy con un invitado especial que es... Pero. Tiembla la cámara. Turr, turr, el primo Estefano. turr. Y bueno, hoy día vamos a hacer burbujas por slime y al final del video vamos a jugar a la profesora. ¿No, Estefano? Ah, sí. Y bueno, pero no. ¿Por qué quieres jugar? ¿El slime? No quiero ser dictado, pero voy a. No vamos a hacer dictado. Ya, slime. Ya. Vamos con la transición. Pa. Vamos a hacer con esta goma el slime porque no tenemos otra. Ya le echamos. Amigos, acá así va a quedar el slime. Sí, es verdad. Estefano, saluda. Hola. Fabiana, tú saluda. Hola. Coge acá. Y yo estoy grabando. Hubieras dicho vos, porque no están grabando. Así, tenemos dos invitados especiales. Mira, voltea la cámara. Ya No, me acabo de mostrar. Vamos a parar un rato, ¿ya? Otra transición. Tú. Bueno, amiguitos, así nos quedó el slime de tanto remover. Bueno, yo no pude removerlo así que porque yo no tengo tanta fuerza. Así que mi primo Diago y mi primo Estefano me ayudó. Ahí está mi primo Diago. Voltea Diago la cámara. No puedo. Y bueno, ahorita ya vamos a hacer las burbujas y luego vamos a jugar a la profesora. Así que vamos. Vamos a comenzar, chicos. Oh, se nos rompió. Y así va a sonar, amigos. Amigos, vamos a seguir. Uy, se nos rompió. No, está bien. Bueno, amiguitos, vamos a seguir. Ya. Oh, amiguitos, ¿vieron? Ya, ahora sí llegó la hora de... Acostarnos. Bueno, amiguitos, ahora sí vamos a jugar a la profesora. Yo tengo acá bastantes libros que les voy a dar a él. Vamos a hacer muchos libros porque no tengo tantos, pero tengo un montón. Así que vamos a hacer. Amigos, estoy cansado. Apaga el video. Esa barriguita. No. Fabiana. Bueno, amiguitos, estamos así porque se fue la luz y no sabemos cuándo va a volver. Estamos bien asustados porque no hay luz. Estamos completamente asustados. Y el mismo Estefano estaba viendo loco, pero loco. Y bueno, ahorita tenemos que jugar a la profesora, pero no vamos a poder ver los libros. Así que vamos a ver si viene la luz. Amiguitos, ya vino la luz. Ya, y bueno, amiguitos. Bueno, amiguitos, ahora sí vamos a jugar a la profesora. Estoy chimuela. Ya, ven. A ver. Book. Espérate. Otra transición. Bueno, amiguitos, de nuevo se nos fue la luz. Y ahora sí, bueno, amiguitos, ya volvió la luz. Y ahora sí este... Celebra. Ya arruinaste todo el video. Ahora sí, vamos a hacer los libros. Estefano, saluda. Hola. Toma, acá tienes tu lapicero para hacer la tarea. Vamos a comenzar por uno que yo ya me lo sé porque ya lo he hecho a veces. Hace la silla que está por aquí. ¿Y cuáles son los ingredientes? Bueno, ahorita regresamos. No. Bueno, amiguitos, se nos fue la luz, se nos está yendo mucho la luz. No sé por qué, pero no sé. Es que hay un problema sistémico. Ay, sí. Uy, ¿escucharon? ¿Escucharon? Corta.